Mo ti anvi, zis o debi nou konferans de pres, koz enn kiksoz ki finn interpel nou. A enn moman done, ki pena ase zenn madam an politik e dan nou lemisik, mo krwar nou tou dakor lor la, nou panse ki li malveni e sertennman deplorab lamanier ki enn seksion lapres komant lor seki le temple de la démocratie, lor enn institision siprem di pei ki le parlman. Mo panse le term le cirque repran, li pa fer oner. E mo panse ki bann kamarad zournalis pou dakor ar mwa, e nou e zot, nou osi ena enn devwar d'informe, se sir, me osi enn devwar dedike. E mo panse ki nou bizin gard le deba a enn nivo ki nou anvi trouv li noumem. E fode pa nou oubliye osi ki bann parlmanter, se bann eli di pep, le de kote de la Chambre, bien sir. Alor nou trouv sa, mwa personelman, mo trouv sa sagrinan ki nou esey fer le parlman perdi kredibilite e ensi, an se fezan, mo panse ki nou elwagn bann konpetans de nou parlman. Parski personn pa ti a kontan vinn dan enn parlman, apre tou dimoun pou tret ou de tou kalite non. Me lot kote, selman, mo osi, kan nou trouv le konportman de lopozision avek Rajesh Bhagwan, be, parfwa, ou kapav konpran kifer bann kamarad la pe dir bann zafer koumsa. E mo osi deplor bann latak tre personel ki pe ena an se moman. Bann dimoun dan le ziron de sertin parti politik pe fer bann atak an desou de la sintir. Bobby Hurreeram fer politik, ou atak li. Ou pa kontan Dokter Zubair, ou atak Dokter Zubair. Me mo pa krwar ou gagn drwa atak so madam, atak so zanfan, atak so fami. Mo pa krwar li parey pou Alain. Alor, nou deplor sa kalite atak ki pe fer an se moman par enn group notwar de bann politisien ki pe servi bann dimoun dan zot ziron pou lans bann atak tre ba e tre personel. Mo krwar boukou a ete di e mo bann kamarad lapres pou apresie ki an se moman, kan pei la vremem inn vinn enn santie, kot gouvernman pe amenaz nouvo infrastriktir ek pe met an plas enn seri de proze, kouma le autopont de Pont Fer Phoenix, le autopont de Decaen, le pon A1 M1, ki pou enn de bann pli long pon ki nou ena dan le pei, bann travo ongoing e le travo de metro osi an tre bonn vwa e tre probableman bann premie rel pou poze dan pa lontan. Seki nou bizin note ladan, se ki bann gro miltinasional, zordi, pe interes zot a Moris. E mo panse se enn konpliman pou le pei. Parski mo panse ninport ki group, si li pe al inplant li dan enn pei, se parski li panse ki se enn plas kot li pou fer profi, se enn plas kot li pou kapav roul so aktivite konvenableman e ki li pou rantab. E se dan sa perspektiv la ki lakonpagni Uber inn vinn fer enn fizibilite dan Moris, inn vinn get bann posibilite. E danble, mo osi pou dir ki sertennman, nou pou le progre, nou pou lateknolozi, me le gouvernman, ninport ki li pou fer, li pou fer li dan lintere so lepep dabor. Enn zafer bann kamarad kapav sir, ki zame ou Premie Minis pou fer kiksoz ki pa dan ou lintere. E si ena kiksoz pou fer, li toultan pou fer avek lakor e pou pran tou bann stakeholders on board. A se moman la, ou pou kapav demar enn proze. Alor, li kler, valer dizour, ki pena nanye ki gouvernman pe dir, e mo krwar zot inn get bann desizion Konsey de Minis yer, li kler ki Uber n'est pas d'actualité. Sertennman, zot vinn fer enn feasibility, sertennman, zot ena intere zot a nou teritwar, e ki mo panse, zordi, lepei stab, lepei pe prospere, li toutafe normal ki nou atir sa bann miltinasional la. Me lot kote, fode pa, mo trouv osi dan lapres ki pe donn enn linpresion ki, koumadir, tou bann sofer taxi, se bann azan politik ki gagn patant taxi. Non, bann kamarad, mo pa krwar ki bizin al dan sa direksion la. E mo dir bann kamarad sofer taxi osi, ki fode pa lezot anbobine, vwala, mersi, lezot anbobine par ninport ki pou vinn, ki pe vinn rod vinn tir bann kapital politik. E kan ena kiksoz pou koze, se le gouvernman ki pou koz ar zot direkteman. Seki amenn mwa osi a mo trwaziem pwin, setadir le kes de Roche Noire, de nou fame Tonton Sigar. Li kontan kritike li, hein, li kontan, li vinn koz tou kalite zafer, li vinn koz reteni, li vinn koz kalib NPM, li vinn donn leson. Nou pou demann li, plito li konsantre lor so kes. Si pena nanye pou kasiet, vinn fran, les laverite eklate, les lazistis swiv so kour, les lakour examinn tou bann statement ki ena pou examine, e come clean si ou pena nanye pou kasiet. Me mwa, mo krwar ki zordi, lapopilasion konpran ki dan sa demars de Tonton Sigar, se pou fer, pou blok a seki lakour pa kapav rann piblik, lir dan lakour bann statement ki ena. Lapopilasion zordi dimann zot, be ki misie la ena pou kasiet koumsa, ki li pe bizin fer tou kalite sirk, tou kalite koustik? Sertennman, se pa Navin Ramgoolam ki pou kapav vinn donn nou leson lor sertenn fason de fer, e mo krwar li ena tou a gagne zordi, li konsantre lor so kes e li les laverite eklate. Mo ti a osi kontan komant lartik ki'nn paret konsernan le OCDE. Anou dakor ki a okenn moman dan rapor ki'nn paret, il n'a pas été question de passeport doré. Ki rapor la dir? Mo ena enn papie, ofe, lartik ki'nn paret dan zournal Moris, li enn lib interpretasion, d'enn ot interpretasion lib ki bann zournalis Le Monde inn fer apartir enn papie d'informasion de OCDE. Me malerezman, parfwa, ou kone sa bann zanr lartik la, li kapav port atint a nou kredibilite e met an danze nou sekter finansie. Rapor la, li koz occupation permit e permanent residence permit. Se sa ki li koze. Li dir ki selman ena enn risk potansiel. Se kwa, de kel risk ki rapor la koze? Mo ena li la, si bann kamarad anvi chek li taler. Li koz lor sa, ki sa bann dimoun ki vinn investi e lerla zot gagn enn, kan zot vinn la, zot investi, zot gagn paspor morisien, zot ena bann lot dokiman, zot kapav esap o Common Reporting Standard. Se de sa ki li koze. E li explike apre ki sa risk ki zot pe koze, se boukou plis an term de ki kapav bann dimoun servi sa bann platform la pou blansi larzan. Se sa ki li koze. Me li pa koz seki nou pe koze an term, seki kouma inn sey fer krwar, paspor dore, et cetera. E mo kapav dir bann kamarad lapres ki ena enn delegasion imediatman inn fer le deplasman an Frans pou donn tou informasion neseser a OCDE pou explik zot kouma nou sistem fonksione, pou montre zot ki nou sistem fiab e ki nou pran bann mezir neseser e ki nou kapav anmemtan lerla montre zot ki sa risk potansiel ki zot pe koze la, ki li pa existe dan Moris, parski nou finn pran bann mezir, ena bann check and balances ki finn met an plas pou ki pena okenn risk dan sa direksion la. Nou les Electoral Boundary Commission vinn prezant so rapor, toudabor, e le gouvernman, kouma nou, nou ti promet dan nou manifes elektoral ki nou pou prezant enn reform elektoral, e nou'nn fer li, me aster, sakenn bizin asim zot responsabilite. Li osi, Sabrina pou dakor ar mwa ke personn, okenn sa bann parti politik la, ni le MMM, ni le PMSD, finn vinn avek bann propozision serye. E mo'nn tann le sekreter zeneral du MMM koze ki tou dimoun okouran ki zot reform, alor zot pa panse zot bizin al fer enn counter proposal. Me mo trouv sa iresponsab, kouma enn parti ki dir ki ena respe pou lademokrasi, be zot ti bizin ena ladesans avoy enn papie ofisiel o Premie Minis e fer par de zot propozision, de zot counter proposal. Pa finn ena nanye. Bon, kanmem, mo panse ki dan sa direksion la, le PMSD kanmem pe azir enn tipe pli responsab dan lafason ki, bon, li ena enn lide, li pe al dan direksion so lide. Omwin, li pe prezant kiksoz, kontrerman a dot. Me mo panse, a sa nivo la, nou les Electoral Boundary Commission prepar so rapor e prezant li an tout serenite, e pi apartir de la, nou kapav koz plis lor la. Ou kone, azordi, lekip la, li fonksionn kouma enn lekip omozenn, hein. Nou, pou et onet avek ou, nou pa vreman fer diferans dan lekip gouvernmantal, kisannla ki ML, kisannla ki MSM, se enn lekip ki pe fonksione, me kouma ou'nn osi trouve, a tour de rol, se bann diferan kamarad ki koze lor bann diferan topik, e alor, se tou, hein, pena nanye, pena pou li plis ki seki what the eyes meet.